Aapulakeni yandje aaholike, omwa lala po nawa? Nandi mu kunde medhina lyaJesus Kristus, ngono a li ko nota ka kala ko, ye oye Omuhupithi goomwenyo dhetu. Otwa hupithwa kesilohenda alike sho twa thiki momvula ndjino ompe, onkee inandi mu halele ngeyi omayambeko omakwagulu, opo tu wape tu tamekeni ngeyi iilonga yetu. O, edhina lyandje ongame Peneyambeko Amuyela, omulongi omukulukulu gwelaka lyOshindonga. Nandi mu uvanekele ngeyi nandi nenge nandi mu shilipaleke ngeyi kutya omwa gwila meke liwa, shampa owala tamu iyutha komalombwelo ngono tandi ke mu lombwela. Oshipewalonga shetu shonena, Diploma in Pre Junior Primary Education, Mother Tongue Literacy and Development 3, DPP-MT3, GJP-MT3 Oshindonga, Content Based Contact Session, Tutor, Miss Peneyambeko Amyela, 2018. O, nena otu na nee oshikalimo shegandjo lyoshilongwa shetu ngaashi shito, mono mwa kwatelelwa omalombwelo ngono ga kwalukehe, o, nkene twa tegelelwa wu yamukule omapulo giipewalonga mbyono wa pewa nenge gekonakono nuuyelele wa gwedhwa po. Ondi inekela shono aluhe ohatu shi uvu, sho osho ngaa hashi tu wilike, ashike itatu vulu oku shi thiga po. Ano general information ndjono wa tegelelwa wu kale wu na, omalombwelo owala ngono ga kwalukehe, nkene wa tegelelwa wu yamukule omapulo goshipewalonga nenge gekonakono, nuuyelele mbono wa gwedhwa po, oshikwa shika ano yakwetu. Otu na omalombwelo ga kwalukehe. Omulongwa oto indilwa wu leshe nawa omalombwelo agehe ngoka ga tetekela omapulo, opo wu kale wa yelelwa kombinga yaashoka wa tegelelwa wu ninge uuna to nyola oshipewalonga shoye. Mpano opo nee hapu zi nee kutya yamwe osha yela kutya ota mono owala epulo kutya olyi li ngeyi, ye ine li konakona naanaa kutya oshike ano naanaa a pulwa a tegelelwa a ninge. Lesha nawa noneuveko omapulo agehe manga inoo tameka okunyola omayamukulo. Iitsa ya gandjwa mepulo nenge mbyono yi li miikondekitho oyo tayi ku wilike kutya owu na okuhokolola shi thike peni. Owu na okupopya shi thike peni natango. Ano iitsa mbyono ya gandjwa mepulo kehe oyo yi na oyo nayi ku wilike kombinga yuuwindji wuuyelele mboka wa tegelelwa wu gandje. Tatu tsikile. Owa tegelelwa wu nyole enyolwakaha lya yela, ano li shi okuleshwa. Ondi inekela aalongwa mbono ya adha kondondo ontintatu, ondi inekela mpono itandi sekela haunenenene naanaa, ondi wete kutya ohaya nyola iinima ya yela. Nyola omanenedhiladhilo giitya yoye mwene, opo wu wilikwe, opo wu ulikile omulongi kutya Owu na euveko lyaashoka wa pulwa. Ano omanenedhiladhilo otashi vulika wu ga nyole niitya yoye mwene, ngoye wu ulikile ngaa nee kutya omulongi kutya aawe owu uvite ko. Ito tapa owala membo. Longitha oonzo dhilwe ndhoka inaadhi tumbulwa momusholondondo gwa-IOL. Oonzo ndhika otashi vulika iifo, otashi vulika ngaa nee nando okuli omambo gi ili nogi ili, otashi vulika gaashi gelaka ndino wa pewa. Ashike oto vulu oku imonena mo natango uuyelele. Eewa, ogo omalombwelo ngo. Nkene wa tegelelwa okuyamukula omapulo goshipewalonga, lesha iityalonga yokuninga sha mbyoka tayi ku wilike mokuyamukula omapulo. Iitya mbika oyo ngaa mbyono mbyoka ho ulika noyelitha nohokolola, ootengeneka noofatulula nootumbula. Iitya mbino oyi li petameko lyembo lyoye kehe. Ohayi kutya ngele okwa tiwa nee tumbula, nena owa tegelelwa naanaa wu ninge shike? Oto tumbula owala iinima yontumba ino ino tega naanaa wu hokolole. Ihe shaa tuu kwa tiwa hokolola, nena owu na okuhokolola oshinima naanaa nangoye te shi uvu ko shaashi oto ongo tuu wa li poshinima shontumba sho tashi ningwa, nena osha hala kutya owa tegelelwa wu ete po ehokololo lyontumba. Ihe ngele okwa tiwa tengeneka, nena osha hala kutya ndishi o eyamukulo ino li mona. Ashike oto tengeneke kutya, Ai, Sho omuntu nee nguno a dhengwa ngeyi e ti ihata po, mbela oto tengeneke kutya ota yambuka po nenge ota ningi ngiini? Nongele okwa yambuka po, mbela oto tengeneke ota yambuka po e ta ti ngiini? Eewa, fatulula natango mpono osha faathana ngaa nee wu fatulule naanaa kutya oshinima ano osha tya ngiini naanaa shono, oshinima shono wa mono oshinene nenge oshishona. Eewa, nosho tuu. Ano mo, membo lyetu mpono petameko opu na iitya mbyoka oyindjiyindji, o, yimwe inayi holoka po mpaka, ashike oto vulu ku yi tula nee mpo. Yo nee tatu ti mbyono tayi ke ku wilika mokuninga omapulo giipewalonga yoye nenge gekonakono. Iityalonga mbika otayi adhika petameko lyelongithwambo lyoye, nda adhika nde shi popi, nuuna to yamukula omapulo goshipewalonga, ikwatelela kiitsa ya gandjwa miikondekitho. Eewa. O, peha lyokukala wu na po iitsa yi li itano, ota nyola po amatumbulo ge li gaali. Mpeya owa tulilwa po iitsa yi li itano, ihe mpano wa nyola po amatumbulo ge li gaali. Oto imonene po ngaa iitsa yi li itano mpono? Kambadhala wu nyole, wu gandje iitsa yi li iheyali lwaampono kutya iyali ngele oya puko, nena oya puka, nena itano mbino onde yi mona po ngaa nee. Epulo li na iitsa yi li omulongo, nena osha hala kutya owa tegelelwa naanaa wu yamukule iitsa yi vule po mpo, opo kutya ngele onda ka puka po shimwe, shiya shimwe oshitimulongo noshitiyali shiya nda gwedha po shiya, otashi ka eta po mpano, e tandi mono po iitsa yandje ayihe yi li omulongo, ngele oyi li po yi vule po nande okuli. Ngele epulo lyomilongombali, nena osha tegelelwa wu hokolole oshindji. Aantu ihayi iyutha ko nee sho. Epandja ngaa nenge epandja netata. Ngaashi ngaa to nyola ndi inekela etotwahokololo ngaa. Ito nyola etotwahokololo ka uupalahalava ala wu li uyali ngoye oto ti aa ndeshi mana. Aawe. Eewa, natu nduungileni nkene wa tegelelwa okuyamukula natango omapulo giipewalongo okutya ala kambadhala wu leshe nokuuva ko epulo tango manga inoo yamukula. Omapulo goshipewalongo oge li pamithika dha yoolokathana, onkene owa tegelelwa wu yamukule pamuthika gwepulo kehe. Ano opu na ngono gomuthika gu li pevi, opu na gomuthika gopokati nomuthika gopombanda. Unene ngele epulo olyi na iitsa yi li 15, nena osha yela kutya owa tegelela wu gandje oshindji, lyo-20 meme akukwe, lyo-25 ngele opo li li natango owa tegelelwa nee oshindji. Nomolwaashono mbino inayi tegelelwa ayihe wu yi tape owala, ihe owa tegelelwa wu shi kuthe wu kale wu na uunongo. Nomolwaashono taku tiwa natu lesheni omambo gi ili nogi ili, opo tu imonene uunongo, uunongo wokuyamukula omapulo tse tu ka pite nawa. Otatu tsikile. Uuna wa pulwa epulo ngaashi hokolola, oto tegelelwa wu hokolole muule kombinga yaashoka wa pulwa. Na totha mo pamwe okahokololo ngaa nee wa pulwa, mokahokololo mono owa tegelelwa nee wu tothe mo, wu kuthe mo iinima yontumba, wu gandje omusholondondo gwa yela gwiinima yontumba mbyoka wa pulwa. Yelitha, Owa tegelelwa wu gandje natango uuyelele wothaathaa kombinga yaashoka wa pulwa. Ano wu yelithe. Oshinima opo ngaa shi li, ashike inashi yela, ngoye ongoye nee to shi yelitha. Shaashi opo wa li poshiningwanima mpo. Eewa, ngele oshiningwanima tashi popiwa nande okuli. O, natu tsikileni. Nduluka nenge tota po. O, ondi inekela shino ohashi yi unene po. Peni ano mpeya po pengongo. Ohashi vulika ngaa nee kutya wa tota po okahokololo, nduluka okahokololo, okunduluka okweeta po owala okahokololo hono ka li kaahe po, itaka tapwa membo, ihe oto ka toto po, to ka eta po. Nena oto tegelelwa nee wu ete po oshinyolwadhiladhilo oshipe shoka tashi tsu kumwe notashi gandja uuyelele kombinga yaashoka sha pulwa. Ondi inekela shono to eta po nashi kale ngaa oshiwanawa, oshinima oshiwanawa. Ngweye taku tiwa nee shaa wa nduluka po nee otashi popiwa ngaa nee, otashi vulika ngaa nee kutiwe wu wu shi wu gandje paufupi, wu gandje engongo paufupi nande okuli. Nengongo ndyono otashi vulika kutiwe ngaa nee kutya ngonga niitya yi li 20 nenge iitya yi li 10, ya ngele okwa tiwa Iitya yi li 10 mpono ino tegelelwa wu ninge uutendo. Ihe ngele ngiika 30 mpono owa tegelelwa wu ninge ngaa uutendo woye wu li uyali. Opo pe na eyooloko mpo. Natu na ovongokonona. Okuvongokonona ndishi oshinima sha vongakana ina sha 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 kwatathana inaashi. Ngoye oto eta nee uuyelele. Pampito ndjika owa tegelelwa wu ete uuyelele uuyelele nawa nawa ashike shoka wa pulwa. Ano kwaashike shoka wa pulwa mpo. Ano oto vongokonona nee oshinima shontumba. Olundji nee omavongokonono ohatu ga eta nee muuteyo nee ndishi. Ohaga vongo, to vongokonona okateyo kontumba Nge to kutha mo ngaa nee kutya olye ano mbono ya li ngono ta ningi omudhaninkandangala ngaa nee mokateyo hano. Oshinima shino osha li sha ningilwa peni nosho tuu nosho tuu iinima ayihe ya tya ngawo. Iya, uuyelele wumwe wa gwedhwa po oombono ngaa nee kutya osha pumbiwa wu tseye omusindalongo gwoshilongwa shoye. Omusindalongo ndishi oongono tagu ku wilike kutya nuumvo ndjino nee, omumvo 2018, otatu ki ilonga shike nenge otandi ki ilonga shike. Moshilongwa shandje onda tegelelwa ndi ilonge iinima mbi. Ano wu tseye omusindalongo gwoshilongwa shoye. Nuuna nee wa pulwa epulo ngaa nee kutya ai epulo ndino opo ngaa li li po, olyu uka ngaa komusindalongo gwetu, nena oto vulu okupataneka. Koneka omashongo gokwiilonga kungoye mwene. Wu koneke omaupyakadhi kutya shampa ngaa inaandi lesha nawa nani nenge shampa inaandi lesha ohandi dhimbwa mbala. Kambadhala nee shaa tuu pweya omashongo nena osha hala kutya wu kandule po omashongo ngo. Wu kambadhale kutya omukalo guni ngono to vulu okweenda po mpono opo wu kuthe po omashongo ngo tage ya po. Iningila omalalakano ndele to tula po ethimbo lyokumana iipewalonga yoye e to iyutha kuyo. Eewa, ano wi iningile omalalakano omawanawa ndele to tula po ethimbo lyokumana iipewalonga yoye tayi mbyono toyi mana pethimbo. Oshiholelwa shiipewalonga, olundji aantu ihaya mana iipewalonga yawo pethimbo. Ku na owala ngaa nee esiku limwe omuntu opo ta dhenge ongodhi a pule kutya ano oshinima shontumba oshi li peni? Ngaye itii ku yamukula nande mesiku lyahugunina, shaashi owa li wu na ethimbo lya gwana. Ihe ino hala okwiiyutha komalombwelo. Oto kala ngaa mpoka. Otashi vulika ngaa nee nda tala tuu ongodhi yoye to dhenge ndele onda mweneka owala gwandje. Oohapu odhindji odhi na ehala. Anuwa odhindji omukolo, Omuwambo ta ti. Ashike otashi kala elongo. Tula iilalakanenwa yoye melandulathano ewanawa, niilongekidhile omakonakono methimbo lyo opala. Konga wo ookuume mboka to ilongo nayo. Eewa, iilalakanenwa yoye melandulathano ewanawa kutya nando oku sho to nyola ngaa nee nando okuli sho to nyola nando okuli to oshilongadhalwa shoye kutya ngaa nee oshilongadhalwa shandje otandi shi tameke mOmaandaha nenge mEtiyali ashike mEtitano ote kala nde shi mana. Otandi nyola po omapulo ngano epulo lyotango netiyali nena. Etitatu netine ongula, Etitano netihamano nena onda mana. Ilongekidhila omakonakono methimbo lyo opala. Okwiilongekidhila mpano ekonakono okutya owala wu kale to idhimbulutha shaa oshinima we shi lesha, nena osha hala kutya oto ende ngaa to dhiladhila kutya pokuma mpano oshinima shino kandi shi, kandi na naanaa uuyelele natango, andiya ndi gwedhe po. Ano okwiilongekidhila, oshike itaandi shi dhimbulukwa? Nenge aaye shino otandi shi dhimbulukwa nawa. Oshikwawo nee, konga ookuume mboka to ilongo nayo. Otwa yambekwa moonkalamwenyo nenge momudhingoloko. Otu na ookuume. Tate Kalunga okwe tu ningila nawa. Okwe tu, hangoye ayike wu li mo momudhingoloko, ashike otashi vulika wu kale wu na kuume koye ho ilongo pamwe naye. Ngele ke li momudhingoloko nee goye ngono, ngele e li koshitopolwa shontumba, ashike otamu vulu okudhengelathana kutya ano epulo ndino mpano mukwetu we li yamukula ngiini? Sho e li hwiya itamu nyola iinima ya faathana, ashike okutya owala uuyelele omwa paathana uuyelele. Po opo nee to ka mona kutya ta, onda li ndi na kuume ke omupenda, nge he ku dhimbulutha ngaa kutya mukwetu natu tameke, owa mana ngaa? Aawe inandi mana. Nenge aaye, onda hala tu shi ninge uunake? Nenge tu tsakanene utale mOlyomakaya opo tu mane oshithigilwalonga shetu shino osho tuu nosho tuu. Komukalo gwa tya ngawo, nena osha hala kutya oto ilongo nawa noto ka mana oshithigilwalonga shoye oshiwa, nawa noto ka dhimbulukwa ishewe kutya, ah, oshinima shino epulo shino otwali tatu popi nanima, oshinima oshali tashi ti ngeyi. Ogo omukalo gookuume, ogo omukalo gokukwathathana ngu. Ino dhimbwa okutala okwaambika tayi landula. Mpano onda hala nee wu tule po omuthindo mpa. Nenge wu tse po omuthindo. Ohandi ti ngaa nee ngaaka mpaka. Oshike ano shono wa tegelelwa wu ninge mpano? Iilongadhalwa yokuhumitha komeho oontumba dhomake opo aanona ya wape okukwata opena yekala. Iilongadhalwa yini mbyono? Ano omadhewo geni ngono to vulu okugandja kokanona? Opo ka kwathe, opo ka wape ka ka dheule eke lyako. Hmm? Oshiholelwa oshono kutya Maria, Thomas, ila utale mpono, kwatha ndje ota edhile omweelo ngwe. Nosha hala kutya oto mono nale kutya okaana oka edhile omweelo. Otashi vulika ka longitha oshikaha shokolumoho, nena oho mono kutya oh, hamba Thomas oha longitha oontumba dho, ha longitha oshikaha shokolulyo nosho tuu nosho tuu. Ngoye to mu dheula ngaa. Nosho tuu. Shaashi opo nee hapu zi nee kutya uunona wumwe ihawu nyolelele shaashi okaana inaka dheuka, oshikaha ihashi ihake shi longitha. Kombela ndje utale, opalekela ndje utale mpano. Okukomba hako kwene kwene. Hamolwaashono taku ti ohatu longitha uunona ihe okutya owala okudheula iinakugwanithwa yimwe mbyono tatu vulu okuninga tse ongaalongi opo tu wape tu dheule okanona ka ninge sha. Indeni mu tale pondje tamu ningi ngiini? Tamu toola nando omamanya? Sho ka petama ngeya taka toola osha hala kutya otake shi longo nomake gako natango ngaaka. Eewa. Omikalo dhehumithokomeho lyowino yokunyola kopetameko. Petameko mpaka aluhe opena uudhigu, nomolwaashono okaana oka pumbwa lela okudheulwa. Omikalo odhindji ano ndhono omuntu ta vulu okulongitha opo okanona hano ka dheulwe. Oka dheulwe natango ngaa okunyola. Twe ka dheula nale okukwata opena yekala, tatu ka dheula ishewe natango okunyola ko kwene kwene. Eewa, ngele taka nkwanagula ngaa nee ngawo kutya ombapila ayihe ndjino nayi kale yu udha ndji, oto ka ningi ngiini? Omikalo dhini to vulu okulongitha? Omo dhi li membo. Shoka omapekapeko taga ti kombinga yelongo lyiikwelengi. Omapekapeko otaga ti ngiini ano mpano? Okaana itaka tseya okulesha ngele inaka tseya shike mpono ka tale po utale nawa. Omukalolongo gokutala nokupopya mpono haku tiwa ngaa nee look and say method. Hmm? Ngele to ti ngaa nee kutya fatulula omukalolongo gokutala nokupopya nenge yelitha omukalolongo gokupopya nokutala nosho tuu nosho tuu. Ondi inekela membo mbeya nembo ndiya lya lya tolwa kuMestilde 2015 ondi inekela otashi adhika mo nawa pepandja 157 mpono embo lyaParson. Eewa, ondi inekela otapu adhika, nondi inekela membo mono omu na iinima oyindji mbo, ngele ando owu kale wu li na ngaa okambo ho ka tolokwa ke li po kamwe ishewe okashona. Otatu tsikile. O, otu na wo engongo, o-summarizing ngaashi hashi popiwa. Engongo oshike ano? Otandi vulu okwiipula ngaa nee ngoka osha taku tiwa nandi ngonge, otaku tiwa nandi ninge shike ano? Oshike ano shono nda tegelelwa natango okuninga mengongo? Iitegelelwa yandje mengongo onda tegelela shike? Epulo ndyono ihali kala lyaahe mo ndyoka yakwetu, li taleni utale nawa ngele otali ka ya mo, otali ka kala mo nando okuli. Omikalo dhedhimbulutho lyoshitya shokulesha nokulesha kothaathaa. Yelitha nando okuli hokolola nenge tumbula omikalo dhedhimbulutho lyoshitya nokulesha kothaathaa. Othaathaa ndishi oshinima kolelalela, kana taka lesha lelalela. Opena ngono ta ti ta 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 ita lesha shaashi ota nuka ala. Ye opuna ngono ta lesha, ta lesha naanaa, ta fudha piinkwanu. Ye pehulilo mpono poshitya ta ningi ngiini? Ta thikama po ngaa? Nena omuntu ngono oto mono kutya omunona nguno oku shi kulesha. Omadheulo taga yambidhidha okunyola maalongwa yondondo dhopetameko. Omadheulo ogeni ano ngono nenge iilongadhalwa yini mbyono tayi yambidhidha okunyola maalongwa yoondondo dhopetameko? Opu na ngaa? Yi tala utale membo lyoye. Ano uundjandju ondi inekela ee ondi inekela oku yi tala ngaa omikalo ngaa omikalo. Otu na wo natango shoka omapekapeko taga ti. Shoka omapekapeko taga ti kombinga yelongo lyiikwelengi nando oku li mpoka. Eewa, otwa adhika twa zi po mpoka. Omadheulo gokuyambidhidha okunyola maalongwa yondondo yopetameko na otu na nee oonkatu dhokulonga okunyola. Oonkatu dhokunyola dhokulonga okunyola. Ito tameke owala ngiika, ihe opu na oonkatu dhontumba ndhono dhi na okulandulwa mokulonga okunyola. Eewa, otandi endulula oshitopolwa shika kutya ino dhimbwa okutala wo kwaambika tayi landula. Iilongadhalwa yokuhumitha komeho oontumba dhomake opo aanona ya wape okukwata opena yekala. Otu na omikalo dhehumitho komeho lyowino yokunyola kwopetameko. Ngele tu na ndjandjukununa nando okuli, otu na shoka omapekapeko taga ti kombinga yelongo lyiikwelengi, otaga ti ngiini ano omapekapeko nomukalolongo gwokupopya, gwokutala nokupopya, ano look and say method, ndjono tayi monika pepandja 157 ngaa moka. Otu na engongo ndyono nda adhika nda popi kutya osummarizing natango mpono, omikalo dhedhimbulutho lyoshitya nokulesha kothaathaa, oto dhimbulula ngiini ano? Nenge omikalo dhini ano ndhono tadhi ku dhimbulutha kutya omunona nguno ota lesha naanaa? Ka konge po utale. Omadheulo taga yambidhidha okunyola maalongwa yondondo dhopetameko. Natu na oonkatu dhokulonga okunyola. Oonkatu dhokulonga okunyola. Oshinima oshipu nayi nayi. Eewa. Olye ano a pitika okunyola ekonakono? Ongaashi owala shito kutya omulongwa kehe okwa tegelelwa a kale a likola mo iitsa yi li 50 opo a pitikwe okunyola ekonakono. Nongele ino yi adha, okombunda yoye mwene. Eewa, ashike owu na ngaa ompito ya gwana yoku ilongekidhila oshinima sho, iilongadhalwa yoye mbyo. Nkene to kwatathana nomulongi goye mokati koshiwike, otu na ontano yokomatango sigo oheyali ngaa, nomOlyomakaya okuza ngaa nee pone sigo oheyali yokomatango. Oyendji oye shi ningi ngaa, otandi ya pandula. Iyaa, noshikwawo ngaa nee kutya ngele pamwe owa adhika inaandi ku yamukula nee pethimbo mpono, o, otandi ku pe owala ombili, otandi ku pe ombili, uunyengwi ngaa wopantu, ashike ondi inekela ngele wa thiga po ongodhi yoye ohandi yi landula mo ngaa kutya owa li wa dhenga nosho tuu. Onomola yongodhi nee ya meePena o 081 82 81 514 no email oyo ndjono nda adhika nde ku pe mpono opo tu kwatathane. Onde ku halela ompolo meilongo lyoye. Tango unene, Kakwega ina tsa ekathindi ina pundula. Omumvo nguno nagu kale omumvo omwaanawa nomumvo gwelunduluko, wu nyole, wu kambadhale ngaashi tashi vulika wu imonene iitsa ya gwana. Ihe ongele to ilongele, kapu na iitsa hayi hawala. Tangi unene.